Bridget na Nárán le Pádraic Pearse. Dó bhí Bridget na Nárán an táránaí ba bhóclú dá raibh í Ros na Gcuireach ní Hamháin le malinse ach le linn máthair. Deirtí go nella sí an céirseach den críomh le binas an ceol do gheall díagí. Agus de creidíonn féin go mealach mar is minic a bhail sí mise agus maverick nach mé ón ár ninéir nó ón ár sopéir. Do bhein na mar haver inniu, dá méag shilling gom in aig gach úra do theasis téhú mid dá duras. Ma bhealach go bhaile ón scóldum, ag éisteacht le cuid árán, agus dúirt me haar lom gur mion minic de rinne sé féin an clas céine nuair a bhí sesin ina stócach ag dul ar scó. Tá bhí sé bhéaladas I measc na níní gurb ón reachtarach féin del an Bridget Guntaim Weo. Agus nach le Guntaim Weo de bhain sí na diora móra as súlamh ceann Vic Éal. Trá a raibh sé ar cuairt an seo, bliain go díreach súlma ruga mise. Ní nach gona nuair chulamar go raibh feis le bheith I muí cuircin, de thugriamar go léir in ár nintin gurb ag Bridget a bheith an dúis ar an áráníocht dá namhaigh sí ann. Ní raibh aon duine eile de ránaí fíor ná de ránaí mná, le go má léithí siúd na seacht baráisteh. Níor féidir go múlthaí dá méag ceart le fáil. Gurthach sí una ar muintir muia cuirchin agus ar díanamh úsle a bheith gabhann as galamh agus as tuam. Chuileach sí clú agus cáil de Ros na Gcuireach. Bhéarthach sí an dúis go ré agus cuirthaí go bailithe gléí le árán do gáháil ag an iireachtas. Bhí suirt leisce ar Bridget ar dús. Bhí sí ró cheann a dúirt sí. Ní raibh a go chomh má is a bhíach. Ní raibh a chanálaí. Bhí cuid duna thránamh ag imeacht as a cuimhne. Níor cheastig dúisiúchaí. Nach raibh is ag fearrah fáil gur bhí an táránaí dub air in iarchonachta bhí. Nar bhfuil an reachtarachí nach nearna culam a bhailís árán in an uair. Nar bhain sí deora as súlamh cheann Vic Éal. Dúirt Bridget an méid sin, agus a seacht nuair eile, ach ba léir san am céine go raibh fonn uirthi dul chun na feise, agus bhí is a gun ile go nua. Le scéal garad a dhéanamh, bhí mar léithí nó gur bhainne mar gealach astí go racha sí ann. Do chuaig. Is man is cuimhnach lom lá na feise. Bhí an saoil fólach ann ceapa, bhí an teach ag curthar mhaol le díanamh buachta is le díanamh sebhra, le díanamh úsle is le díanamh ísle, le thógánagah lucha ládra is le seanóiríomh craoine caite. Bhí sagart is brathra ann ó gach céard. Bhí doctorí is dlíodóirí ann ó chuam is ó galamh is ó uachtar ord. Bhí lucht páp ar nuachta ann ó bhailithe clia. Bhí mac tíorna ann ó hasanna. Chuaigh a lán daoine suas ag rá árán. Chuaigh Bridget suas. Bhí marne ar cúil an tí ag éisteach léichi. Thasnig sí uirthi. Bhí beag an cúthachta uirthi ar dús, ach bhí sí an go roíise lecí. Ach tháinig sí cuicí féin I labba a chéile de réir, mar de bhí sí ag bugad amach san árán, agus bhain sí deora as súlamh an cólúidir leis an gachrún deirí. Cuiread ar go léir na gcóirtha asta nuair a bhí críochnatha aici agus ag teachta nuas. Cuir mar lú asan go chialcha a phléasca díon an tí. Chuaigh ggéirseach óg suas. Bhí an go I bhfad níomh air aici ná mar a bhí ag Bridget, ach dar linne ní raibh an tuaignis ná an bhinas céine san árán a bhí an árán Bridget. Tháinig sí anuas. Cuir na daoine na gcóirtha astú arís, ach ní thug mé fá dara go raibh éine ag go. D'éirigh duine brethúnamh ina cheasamh. Bhfuil sé Bridget go mór. Bhfuil sé an ggéirseach óg mór freisin. Bhí sé anna ádálach. Cé acu a gnóthaigh an dúis? Ar sa duine a gcuine sa deireadh, nuair a bhí ár cuid faide caite. Ó, an dúis! Ar sesin, se I déobh na dúise, tá míad gá tuairt do nóra ní caiiteide.
an cálín ach tá méid ag mula dúis speisialta a chuirt de Bridget ní bhainfinn, Bridget sa gcuine. Curthar nóra ní coside go bhailithe clia leabharán a rá ag an iireachtas. Fuair muintir muo cuirthin liú osta, mar bes muo cuirthin nóra ní coside. Ní dúra mar feic. Brathníos an nun Bridget. Bhí a héad an bán lia, í creathe ina bailmh. Céir de dúirt tú a gcuine úsal le de thó siise de glór aisteach an a gumsa atá an dúis? Tá míad ag mula dúis speisialta a chuirt dit a bhean cóir, mar chruthigh tú go ríomhá, chruthigh sin, agus de nóra ní coside atá dúis na feise molta. Níor leabhar Bridget focail, agus samhlaí d'éirigh sí ina seasamh agus gan brathnú tharstí do chéibh na lámha deise ná do chéibh na lámha clé, thug an doras amach hí féin. Bhuail sí an bóthar go Ros na Gcuireadh, agus bhí sí roin nuair a fricamar an baile go deireanach san oíche. Do bhí an tarachtas le bheith i mbailithe clia an teachtain dar gion. Ba bhránach an dram sin cuimhnú gúin nach méach Bridget na hamhrán ann. Bhí mar lán cínte nach bhuair sí cothram na féine i muo cuirthin, agus ceapa mar dá nabhadh sí go bailithe clia, go bhaidh sí sásamh agus cúteamh. Ach feadh riar, ní raibh éon airgid de gcuin lena churán. Agus dá méid féin bhí éis a gom nach nlacha sí uané. De bhí mar ag cur na ceiste trí chéile tránóna amháin ag bintí an bhádóra. Nuair dúb sé chugan Martin beag ó chungala lán ri, agus dúirt linn go raibh Bridget na nárán éimithe, an glas a duras agus gan tásc ná túrris gurthaí le fáil. Ní raibh éis a gcuin céir d'éirigh í go ceann caicíse ina dhíthe sin, seo mar tharla. Nuair a chuail le sí go raibh an tíreachtas le bheith i mbailithe clia ar le héad seo de lá, dúirt sí léithí féin go méid sí ann dá maraigh sí. Níor lig sí dada orthaí, ach d'imigh léithí de shiúl oíche ag cosíocht. Ní raibh ach cúpla shilling a cíanna póca. Ní raibh éasací cá raibh bailithe clia, ná cá áit uchaí é. Do lean sí orthaí is cosúil ag iarraí eolais bhóchar a díanamh a casadí, ag cosíocht i gcónaí, nó gur ág sí ina dia an cos lucha agus an spidéal agus galamh agus an tómhrán mór agus bailithe an rí agus béalacha na slua agus béalacha lúin agus muilin gear agus má nuad, nó sa deireadh go bhaga sí uchaí tithe bailithe clia. Is cosúil go raibh a cuid airgid caite i bhfad roimhe sin, agus ní bhaidh éis ag deoraí go deo cé an chuí ar mhar an créatúr ar an aistear fada fíor úgnach sin. Ach tránóna amháin nuair a bhí an tíreachtas ar lán tiúil sa hala mór i mbailithe clia, de chonachas ban tútha ag teachtas Jack an duras, a cos a ggheartha gurtaithe ag clugamh crua an bhaillig, a cúdéidig breachta le deannach is le smúr an bhóthar, agus iad tugtha tréachta sáirithe. Do hí sí fuhí, bhí daoine ag aráníocht ar an seannos. Do go léag ar Bridget ní bhainfinn ó Ros na Gcuireadh, mar bhí a hanam curtha isteach a gcuine ar chúl go bhéidir mí sé curán. D'éirigh an tean bhean do chuaigh suas agus de thusnaigh ar gundé muo. Nuair a chuaignig sí, bhí an teach in éon rirá amháin le garthabh. Bhí an tarrán có bra sin, dúradh léithí ceann eile do rá. Do thusnaigh sí ar saol óg rua. Ní raibh ach dara cearún ráite aici nuair tháinig mearrán éigean ina ceann. De stad sí agus thusnaigh uirthi arís. Tháinig an mearrán uirthi arís, tháinig gratha uirthi, agus hit sí i leagar ar an ardán. Tugad amach as an halaí, tháinig doctúr ag brathnú uirthi. Tá sí seo ag fáil bhás den ocras agus den crútán ar sesin. Lena linn sin go díreach go cluine gartha móra is tíoch sa hala. Tháinig duine duna brethúnamh amach go defrach.
Tá an céad dúis gnóthaithe a gut sesin, rinne tú go gus tá sé go thubann. Da bhí sagart ar a glúnamh ag crumma os cionn Bridget. D'ardig sé a lámh agus thug sé an absolód. Tá luach saothair níos fearr ná an chéad dúis gnóthaithe a cí sesin.